Yn y fideo yma, mi wnawn ni ystyried sut ydyn ni newid rhif o fod yn y ffurf safonol i fod yn rhif cyffredin. Felly, gadewch i ni gychwyn drwy ystyried y rhif 2.9, lluosi 10 i pwr 4, sydd ar hyn o bryd yn y ffurf safonol. Na mae hwn yn golygu fod ni'n cychwyn hefo 2.9, a fod ni'n lluosi y rhif yma hefo 10 4 gwaith. Felly, os ni'n cychwyn efo 2.9 ac yn lluosi fo 10 unwaith, mae gennym ni 29. Lluosi fo 10 am yr eildro, 290. Lluosi fo 10 am y trydydd gwaith, 2900. A lluosi fo 10 unwaith eto y tro olaf y pedwerydd gwaith, 29,000. Ac felly fel rhif cyffredin, mae 2.9 lluosi 10 i pwr 4 yn 29,000. Wedyn, gadewch i ni ystyried 7.13 lluosi 10 i pwr -5. Nawr i gychwyn, mae rhaid ni gofio fod hwn yr un fath â 7.13 wedi cael ei rannu efo 10 5 gwaith. Felly, ar ochr fan hyn, os dwi'n cychwyn efo 7.13, dwi nawr angen rhannu y rhif yma hefo 10 5 o weithiau. Nawr rhannu fo 10 y tro cyntaf, mae gennym ni dim pwynt 713. Rhannu fo 10 am yr eildro, dim pwynt 713. Am y trydydd tro, dim pwynt 713. Am y pedwerydd tro, dim pwynt 713. Ac am y tro olaf, y pumed tro, dim pwynt 713. Ac felly, fel rhif cyffredin, mae 7.13 lluosi 10 i pwr -5 yr un fath â dim pwynt ac yna 40 713. Rhowch chi gynnig arni hi yn awr. Dyma ni ychydig o rifau sydd yn y ffurf safonol ar hyn o bryd. Newidiwch ein i fod yn rifau cyffredin. Unwaith ydych chi wedi cael cyfle i feddwl amdan eich atebion eich hun, cymharwch nhw wedyn yn erbyn yr atebion cywir sydd yn awr yn cael ei dangos ar y sgrin. Mae mwy o fideos adolygu ar gael ar ein sianel YouTube Adolygu Mathemateg. Am y newyddion diweddaraf neu holi cwestiwn, dilynwch ein cyfrif trydar @mathemateg. Neu ewch i'n gwefan www.mathemateg.com am fwy o adnoddau adolygu.